Don't say sorry, not lying. Invite na ako. Nice. Nandito na si Zay? Yes. Hindi mo nakita. Hindi nag-chat ako. Hindi ko nakita. Nag-altab ako. Putay naman siya. Ano to bago, Mark, no? Hindi mo tayo. Ay, sorry. Nabag ako kayo. Bulag kasi ako eh. Bulag kasi ako. Oy. Panginang niga to. Wag races. I'm Niga. Guys, love potion tayo. Mag-love potion tayo. Ayan natin kasi yun. Love potion, love Oh, excited si Zoro. Bading. Oh! Uy, ikaw talaga si Zor excited. Vincent! Type mo na yun. Ayun, nagulat ako full name. Hindi, totoo yung mga ano yung mga... Okay. Sinasabi mo? Okay. 1, 2, 3. Uy, wala na siya ilang punta dito. Oops, my bad, Zach. Dumbass. What? Our lose! Pinisira niyo mga gam. Hindi na rin, tsaka mabala din. Julugs. Pagkatan o. Wait, pwede natin buhatin? No, hindi. Anong ginagawa niyo? I think na-stuck siya somewhere. Pwede mo natapat tayo. Keep it busy. Okay. Tara. Kaya ba? Tara. Ayun, lambot. Up. Down. Nope, di gumagana. Puti, pinapit siya sa akin! Uy, naging Yo, mo pa! paano? Nasama mo siya! I'm dead. Oh, napapal. Inang yan. Patay na ulit tayo. Ako. I'm dead. Huwag kang ako aider. Inan nyo! Natin ba tinta? Ay, Saan tanggalin niyo ito sa daan? Di gumagana yan. Tanggalin niyo ito sa daan. Owie. Ang ganda. Mark, kinumas! Oh my God. Bye, Rich. Battle team. Diba? Kill me. Hey, I got you. Alright boys, good luck. Duck. Whee! I'm stuck. Yo, what? Hangin ang kitchen yan. Ay! Bro, bilisan mo! Please! Isa pa talaga. Ah, finally. I'll finish my sentence, bro. Dialogues. Corny. O tayo na niyo, pakit lang cute. Sino to? Si Vince na. Para alam mo yung cart pa yun sa mga ano, push cart. Ano yung nakaupo sa baby yan. Shut your bitches up. Bay, kolektahan mo yung mga yan. Yep. Yung mga cabinets to. Yan. Nice catch, boy. What the? Yo! Uh-oh. Yan. Ayun ang may ano, sir, may CPU, sir. Cool! Okay na yan. Paano sa... Paano sa...
boy! I got your ass. Hindi naman crush na rin ako. Motherfucker. Pa-backshot sir, backshot, pa-backshot. Ikaw, bahala ko dyan. Deserve ko yan. Backshot. Inan nyo. Bad boy. Tapos biglang nagpakita na, oh shit. Round we up, boy! Uh-oh. I'm out! Yung bomb! Ina ba? Nagbabalak pa eh. Galing naman. Oh god. Andito siya! Ay, gago, hindi mo ba yung si Rex? Tayo na ba, Zor? Sorry, Sai. Mike! Beyblade! Don't move. Nyong! Don't move! Mark, don't even think! Allahu Akbar! Ay, si Bez! Gago! Ang ina, dalawa namatay. My God. Hello? Ay, puta. Ay, OBB. Bingat. Ngayon, napindot ko rin kanina yan, Pike. Sabi, inang yan. Kaya pa ng tahimik. Ako na dito lang. Yun na lang gawin niya sa Blind Man B. Kaya pala may ano, kaya may pamit-meet pa kasi na ano. Ganun. Blind Man nga, pre. Or sa Puro tao bagay, kayo edit eh. na lang ano. Puro tao kayo. Inang yan. Hindi, Ingay yung kay Vince pre, ano ko sana yung ano, yung nagabaril sa akin kasi siya yung nabaril. Bro. Sepay. Ay, sayo na pre. Hey, Hey, yo! Ay, lang pa! Mag-control ka lang, pre. Mag-control ka lang. Control ka lang. Ay, yo! big gamble, pre. Big gamble. Oh, gagi. 19K. Wait, paano ito? Wait lang ito. Excuse me, bye. Excuse me, bye. Yan, lagyan natin dyan. Yung beatbox sa sira na po tayo, Zor! My bad. Mag-ingay ito ha. 3, 2, 1. Ay, tulong. Taas. Baba. Okay, baba. Atras. Konti. Okay, we're good. Let's go. Nice. Excuse me. Nice, yung beatbox pa! Balik. We got that shit, but at what cost? Blender. Oh, paano yan, Zor? Hawakan nyo. Tapos nyo. Alam mo, Tekmer. Maling timing pala to. Sabugin. Sabugin. Ano yan? Yan, a big face. Oh, fuck. Saan pumunta? Alternate way. Dun. Kabila. Yo, Zor. Sige, ikot, Zor. Ikot. Nagano ng ingay. Nagano yan ng ingay. Ano is that, bro?
Alin Kalbo! Alin Kalbo! Ano yun? Parang prof na ba? Parang prof. Ay, gogo sa work. What the heck? Ano yan, pre? Rolling Thunder. What? Ay, sa mo gina. Wanna hold. I'm out of here, boy. Gogo, sir. Peace out, motherfuckers. Ay, di sini. No, you don't. Let me go. Ay, balik kami nyo kay sir ito. Wala, boy. Pag-get. Lubat. Man, please pala malubat nito. Hayop pa rin. Oh, shit. 100 na. Easy. Sinigan droid. Ay, may nag-call. Yun. Sagatin mo yun, Joy. Sagatin mo yun. Sana maganda map. Oh my god, dito pa. Ay, pay! Fucking Zor! Fucking bitch! Ayaw magbita. Pussy. Joke lang, wala. My baby guys, ingat na lang. Oh, magkadumi dyan na pala siya. Bye. Pincang sa likod, matapang ka. Fuck you. Hey, go bye. Yeah, bye. Salamat. Oops! Oh, shit! Oh, matik na. Nice save. Close. I'm sorry. Sadya mo yun pa! Sorry naman. Kasi Rough. bigyan sa lang. Sige. Ulo ni Ben. What's up? Yan. Tatlo tayo. Tayo pala. Wait lang, hawakan ko sa ulo. Fuck, ikaw na rin sa'yo, hawakan mo sa ulo sa ipataas mo. Yan, eto. Yeah. Punta naman tayo sa Mark. Si Mark pala namatay. Huh. Oh. Wala ko nakikita. Tara. Lagay na nga natin to. Wait lang, meron pa ba dun sa ano? Ay, ito. Sama na yan? Tama na natin to. Isa na lang. Nice. Nice one, Sai. Money! Ito pa, Mark. Ops, pantik na. Oy! You're not all rough. What the fuck? That's bullshit. Yung mga dalawa. Sinisip? Ubus. Meron ba dito sa papagago? Ano to? Ay, akin na lang. Ubus. Hindi na nakagamit eh. Ano na yung Black Friday sale lang po. Moy. Pinaano lang. Hands. Oh my. Bitch! Tawa ka ba?
What the heck? No Napatay way! mo? Nahulog yun! Oh, Yung- fucking god. Yung barrel nahulog. Ito pala yung barrel. Ito mo. OA, putay na. Wait lang. Tigil ka. Putay. Wait lang. Binilisan. Putay na nito. Jar, ay, Vince, tara. Hili ka na Vince. Ayun na dyan. Bench? What? Thank you. Bench. Thank you. Nergis. Shut up! Nigga. Nice. Kaya talaga ni Joy, gapang iwan ng putik. Iniiwan lang dun. Yan ang iiwan. Hindi man. Grabe ka man, Zor. Bigyan Hindi, na. sabi ko, mag-check pa ako gamit. Ba't ka na dito? Ba't nandito ka? Ba't Hindi, nandito? super na ano, ganyan. Ba, Gapang Mga iiwan gamit. lang. Mga Kaya gamit sa iniiwan lang truck, dun. pre. Oo, hindi iniwan niya lang pre dun sa may sa may extractor. Kaya tumakbo na, iniwan sa may dalawa ni Sai. Putin. wait, ibalik yung taas. No! No! Shit. Wait. Nabawan. Gago. Fucking shit, bruh. Angle, Yun boy, lang. angle. Kayo, wala. Oh god, Jester. Bad boy. Lester? Ano si Lester? Hindi, Jester yung clown. Who's mo? Oh. Ito ba lagi ba? Alis? Grabe si Zoro. Gagi, Vince, may ano ka man doon? May... Oh, Nahulog siya? You matter. Angin na. Kaya ka na yan. Let's go. No! Oh. Oh, God. Sakto, what the fuck? Nangyari sa'yo? Nahulog ano ka? yan, Cesar? Ah, nahulog ako din. See ya. Wait, what? Oh my What? god. Wait, what happened, sir? Penguin? Well, Yun lang. What? May isa pang ulang. Ayaw. Dalawa na to. Oh, God. Oh god. oh no. Kaya bahala kung sabihin nyo na yung dalawa na yun. Wala dyan eh. Oh. Spawn ka. Hindi ka, narinig niya yung every ring na yun. Yung parang nag-ting. Nag-ping yan sa player. Kaya lumalapit dyan yung mga kalaban. Oh, gusto naman. Ay, OGT ka ulit bukas, pre. Bigyan. Bigyan, pre. Diyan, wag dyan. Bigyan dyan. Ay, papatayin mo. Damn, bro. No, bye. Meow. Ay, sorry pre. Oh. Teka lang, shit. Dahil na. Oh, yun na. Damn, nice. Oh. Oh my god. Yo, nice one, bye. Namatay ka rin pala. Someone dead. Oh, vision na nung yan. Pwede mo i-grab yun? Andun? May grab. Kaya nga, kasi ang kulit niya. Hindi gumana. Naga-delay. Ah, yun lang. Ano sa Maraming side? say. Namatay Ay, din. May dalawang Namatay siya? cockroach na dalawang kubla. Pa siya mabilis yung pagtakbo nila. Ilan na ba kayo? Nagkasabong yung dalawang. Lang. Rest pa natin sa'yo, wag na. 6. Wait, malayo-layo. Uh-oh, gagamba. Yeah, okay, we're on. Sorry, sorry. Oh, shit, di ka napindot. God, Grab it, grab it. I think it.
Ito, nagrab ko. And I can't. Taas. No. Go, Mark. Ah! Grab nyo. Ow, no. No! Okay. Nice. Double jump. Yo! Ang stamina. Na, Ito yung health. Kaya ito. ganyan. Ano, kaya namin na yan. Bahala kayo. Give me that shit. At, Alright. Mamaya ulit. Yeah. may ulit. Yes. DJ. Nega si Zur.